Þarna vorum við að blanda okkur saman, sko, þarna fekk ég nú sko, með í lið manni sem að við höfum vísvitandi haldið utan við sumar á Sýrlandi verkefni, Þórð Árnason. Við vorum að refsa honum fyrir það að hafa laupist brott úr MH-bandinu stuðumönnum sem átti að leika í Saltvík og vorum þar með bara gítarleikara lausir á sumar á Sýrlandi en fengum hína og þessa menn, hana, Chris Spedding og fleiri til að spila. Gítara fyrir utan kassagítara Valgeirs. Trommararnir voru hinir og þessir á fyrstu blötunum báðum. En þarna var nú komin eiginlega kjarnin úr Riffsberja, hinni framsaknu Riffsberja hljómsveit og soundið á tíðalu blötunni er alveg nauðalíkt því sem að Riffsberja skartaði. Eðlilega, en það sko, orgel, hljómborg, gítar, bassi. Og einhverju leiti söngur frímannsins, það var ósku beðlegt að það hefði ákveðin keim og það var svona kannski meðvitað mótvægi við akústísku spilverkina. Og þetta rann prýðilega vel saman og ég er sammála mörgum sem telja þetta sé eina albesta plata stuðmanna. Fikrar síð í hálsa kort, bæði